Vamos a este espacio de información que es de los más esperados, a las denuncias ciudadanas. Los habitantes de San Marcos, en San Salvador, están denunciando trabajos inconclusos luego de una reparación de una fuga de agua. Esta y otras denuncias las vamos a conocer en el siguiente resumen. Los señores de ALDA vinieron. En la residencial Valle San Marcos, en San Salvador Sur, sus habitantes expresan que ANDA llegó a reparar una fuga de agua en la avenida Alcaine. Sin embargo, los trabajos quedaron inconclusos y dejaron una zanja a mitad de la calle, delimitado por tierra, ramas y tubos, con una cinta amarilla que señala el peligro a los automovilistas que transitan por el sector. Los lugareños piden a la autónoma brindar una pronta solución a este problema que lleva 2 meses. En la residencial Brisa de San Francisco,